Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Nou koumans avek bann tit, tanperatir dan sertin landrwa dan Moris pou kapav desann ziska 9 degre dan mwa out ek septam. Stasion Meteo Vacoas inn tir so Winter Outlook azordi. Pa pou ena okenn dezaktivasion bann SIM card, deba konsernan mosion ki pe konteste reanrezistreman pou kontigne le 22 me dan Lakour Siprem. Ti ena final Zenes Montre to Talan kote metie dan Côte d'Or azordi, enn inisiativ Minister Otonominasion Zenn ek Spor ki ena pou lobzektif met an valer metie bann fitir zenn profesionel. Ek dan bann nouvel deor, katriem faz eleksion inn koumanse dan Lenn azordi, enn dizenn leta konserne pou 96 siez dan Lok Sabha. E nou koumans avek meteo, 23 degre pandan lazourne ek 16 degre dan aswar. Se bann tanperatir ki nou pou kapav gagne dan sezon liver. Servis Meteo Moris dir ki out ek septam, tanperatir pou mem kapav bes ziska 9 degre dan sertin landrwa. Mem si finn gagn enn kou de frwa sa sezon la, apre enn semenn ki resanble a liver, saler inn revini avek enn tanperatir 31 degre lor litoral sa koumansman lasemenn la. Liver 2024, li pe instal li dousman, dousman. Bann servis meteo prevwar enn tanperatir 16 degre dan bann landrwa an oter aswar e li pou kapav mem ariv ziska 9 degre. Nou pe atenn enn tanperatir mwayenn de 23 degre Celsius lor terin elve e 28 degre Celsius lor rezion kotier. E an se ki konsern aswar, bann tanperatir aswar, nou pe atenn bann tanperatir de lord de 16 degre Celsius lor plato santral e anviron 19 degre Celsius dan rezion kotier. A Rodrig, li pou 24 degre dan lazourne e aswar, li pou ariv dan lezanviron de 16 degre Celsius lor terin elve e 20 degre Celsius dan rezion kotier. Nou pou atenn bann extrem de bann klima. Lerla nou tanperatir a Moris, li pou kapav bese ziska 9 degre Celsius. O nivo lapli, li pou pros avek lamwayenn ki gagne pou lasezon. Servis meteo dir osi ki ena posibilite gagn gro lapli, mem si li rar an iver. Nou pe atenn enn lapli kimil de 90%, setadir apepre 600 milimet pou Moris. E an se ki konsern Rodrig, Rodrig, malerezman, li pou inpe sek laba. Nou pe atenn anviron 290 milimet. Bon, liver, seki nou pou gagne, normalman, se bann divan for, hein. Ena enn posibilite ki nou kapav gagn bann lapli, inpe bann gro lapli, ki de tan a ot, li kapav fer bann akimilasion delo dan sertin rezion, me sa, se pa a ekarte, parski klima la mem pe sanze. Pou trouve ki ena enn bas presion ki pe evolie o nor de Madagaskar. Li enn tipe rar, me nou pe swiv li egalman, Meteo La Réunion e Meteo Madagaskar pe swiv li de pre. E si li pe intansifie disi lafin de lasemenn, be nou pou apel li Eali. Ofe, seki pe arive, sa sistem la, li pe bouze, li pe fini al dan lwes, donk li pa pou afekte lezil Maskaren dan le prosin zour. An atandan rant dan plin ker liver, bann dimoun ki abitie gagn fre, zot, zot inn fini koumans resanti ler fre ki pe soufle depi de trwa zour dan bann oter. Linso ek bann lezot akseswar liver inn fini sorti. E sa kominike depi komiser elektoral la ki pe inform piblik ki anrezistreman bann elekter pou fer depi le 16 ziska 30 me 2024 dan Moris, Agalega ek dan Rodrig. Pandan sa peryod la, ou pou kapav verifie si ou nom li lor lalis provizwar bann elekter, enn lalis deza disponib lor sit electoralgovmu.org. Avek ou nimero kart idantite nasional, ou pou kapav fer verifikasion. Ou pou osi kapav fer enn verifikasion par SMS. Pou fer enn verifikasion an personn, ou pou kapav al dan bann sant anrezistreman ki ouver ant 4er ek 5er tanto dan bann zour lasemenn, ant 9er a 1er tanto bann samdi, ou dan biro komiser elektoral dan bann zour lasemenn de 9er a 1er tanto. Ou pou osi kapav call lor 800 2010. Bann dimoun ki'nn sanz zot ladres, ou si ou enn dimoun ki ou pou gagn 18 an, ou pou gagn 18 an o pli tar le 15 out, ou pou bizin inskrir e pou kapav vote dan eleksion. Final Zenes Montre To Talan bann metie ti fer dan Côte d'Or azordi, enn linisiativ Minister Lotonomizasion bann Zenes, Spor ek Lwazir. Pou sa katriem edision la, ti ena 15 finalis ki ti dan sink kategori. Sa konpetision la ena pou lobzektif met an avan konpetans teknik bann zenn. Aurélie Ayen, li ena 20 an ek li ena enn pasion pou lemond makiyaz ek bote depi bien zenn. Sa pasion la finn dayer fer li vinn enn de bann finalis de Zenes Montre To Talan le metie dan kategori beauty therapy. J'ai commencé le beauty, je me suis inspirée beaucoup des make-up, côté coiffure, esthétique, et un jour j'ai décidé de me lancer dedans pour que je puisse avoir mon propre salon après. Lanse dan mwa mars, katriem edision sa konkour la finn atir 134 partisipan dan sink kategori: lakwizinn, kwafir, patisri, lestetik e servis an restorasion. Selman 15 parmi sa bann partisipan la finn aksed dan faz final ki finn ena lie sa lindi la dan konplex miltispor de Côte d'Or. Bien kontan ki mo'nn partisip dan enn konpetision, kan mo pou gagn enn non, oubien bann personn pou konn mwa. C'est une compétition très intéressante et comme mo'nn trouve vraiment l'envergure de cette compétition, mo'nn vraiment impressionné et mo'nn vraiment apprécié ki kouma zot inn donn nou sa loportinite pou montre seki nou kapav fer. Lobzektif prinsipal se met an valer le metie de bann zenn profesionel. Nou vinn avek enn nouvo konsep dans le but d'encourager les jeunes à aller vers les métiers. À l'international, ce genre d'activité s'appelle WorldSkills. Et nou swete de tou ker ki, dan kelke tan, nou pou kapav permet bann Morisien al partisip dan WorldSkills. Sa linisiativ la, anplis de met an limier konpetans ek talan bann zenn profesionel, li pou servi osi kom tranplin pou zot karyer, permet bann zenn la pou disting zot dan zot domenn respektif e konekte avek bann profesionel. Permet bann zanfan maternel pou partisip dan proteksion lanvironnman, se lobzektif Nature Based Environmental Education Activities. Sa program la pou met an pratik dan sekter ledikasion maternel. Dan sa kontex la, bann sef detablisman ek bann profeser pe form par MIE, Mauritius Institute of Education. Lansman ofisiel de sa formasion la ti fer azordi gramatin dan Redwi, an prezans minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun. Nou tou konserne par proteksion lanvironnman. Edik enn zanfan a linportans prezerv lanatir, li esansiel pou ki de le pli zenn az, li devlop bann bon konportman. Sa atelie lor Nature Based Environmental Education Activities pou dot insi bann profesionel preskoler ek bann konpetans neseser pou ed bann peti pou interazir avek dam natir. Climate change, ena boukou, boukou de problem ki pe deroule. Lobzektif, se ke nou pe anvi pas atraver bann anfan de preskoler pou konsiantiz zot dabor e atraver zot, lezadilt, leparan, pran kont bann zafer. Par exanp, si bann la pe ale dan loto, enn kikenn pe zet enn papie, alor li pou dir papa, mama, non, sa bann zafer, fode nou pa fer. C'est surtout implémenter ce que nous venons d'apprendre. Et notre but en tant qu'enseignante, c'est faire les enfants découvrir ce qui peut entourer eux, mais aussi comment prendre soin. Minis Ledikasion afirme ki sa program la pou permet bann zanfan devlop enn baz solid an seki konsern lanvironnman ki, dapre li, pou kapital pou lefitir. Bann ansegnan, bann edikater ki deal avek sa bann zanfan la, devlop bann konpetans, bann skills, kouma nou dir, ki pou permet zot, a ler tour, inisie sa bann zanfan la, devlop enn konpreansion de lanatir, devlop enn atitid vizavi de lanatir, e osi nou kapav, atraver sa bann aksion la, fer zot gagn langazman qu'il faut pour asire ki lanatir n'a pas afekte par zot aksion. Formasion la, li lor enn dire 5 zour, li pou fini sa vandredi 17 me. Finn mintenir statu quo dan lafer reanrezistreman bann SIM card, pa pou ena okenn dezaktivasion bann kart, sa zafer la ti pas lakour azordi. Bann deba antouran mosion ki pe konteste lexersis reanrezistreman SIM card finn koumanse devan Lakour Siprem ver 10h30 azordi gramatin. Kes la finn pase devan sef ziz Rehana Mungly Gulbul ek ziz David Chan. Plegnan dan sa kes la, avoue Pazani Rangasamy, finn apele alabar. Li finn interoze par so avoka, Met Sanjeev Teeluckdharry, ek osi li finn kont-interoze akot li finn evok bann rezon de so kontestasion. Plizier temwin finn osi asigne a konparet dan sa kes la. Enn exper an telekominikasion ek an rezo finn osi apele alabar pou donn so bann observasion lor prosesis reanrezistreman de bann SIM card. An atandan ki enn zizman rande, statu quo pou res an viger, setadir pa pou ena okenn dezaktivasion de bann SIM card. Sa kes la pou de nouvo apele le 22 me prosin. Enn sinkantenn Morisien inn al Lenn pou enn vwayaz spiritiel, Char Dham Tirth Yatra, samdi le 11 me, enn pelerinaz ki'nn organize par Hindu House. Shiv Shankar भगवान की जय। सोमनाथ भगवान की जय। Boukou Morisien inn deza gagn lokazion fer sa pelerinaz ver Lagrand Peninsil. Ena osi bann ki pe antam sa vwayaz spiritiel pou lapremier fwa, le bi pirifie zot ek konekte ek bann divinite. Mo bien kontan ki mo pe al fer enn deziem fwa yatra. An 2023, mo'nn fer mo 12 Jyotirlingam. Mintnan, mo pe al fer mo Char Dham. Ladernie fwa, li ti fer enn pelerinaz pou 12 Jyotirling, ki ti bien, bien interesan. Lakoz sa, mo'nn swazir pou sat fwa, nou pe fer Char Dham so yatra. Nou bizin rekonet ke le gouvernman santral, sou le leadership de nou Premie Minis Pravind Jugnauth, ki nou pe gagn boukou benefis ek boukou fasilite osi ki nou pe kapav gagne. Ale, laplipar se trwaziem az mem. Sa larzan pansion ki nou pe gagne aktielman la, li pe ed nou boukou. Nou pe kapav fer zafer ki nou ti deza panse ki li pa pou realize, me nou pe realiz li. Mo ankouraz boukou bann zenn ki interes fer lapriyer, ki bien kontan, pena perdi ladan. Enrol pou sa bann zafer la, ale pou enn gran, gran, gran lokazion sa pou zot. Prezidant Hindu House inn tenir a remersie tou bann ki kontribie pou fer sa vwayaz la enn reisit. Nou remersie tou bann otorite konserne ki'nn ed pou fasilit le yatra. Sa lien ki ena ant Moris e Lenn, zordi, sa pe fasilit tou nou bann frer e ser de lakominote indou ki pe konverz pou le Char Dham. Sa pelerinaz la pou pran fin le 2 zin prosin. Pe fer enn workshop 4 zour dan Ebene pou ankouraz formasion bann madam ek bann zenn fi pou ki zot kapav kone kouma pou protez zot lor internet. Sa formasion la ena osi pou lobzektif ankouraz antreprenarya an lign. Se enn inisiativ Minister Egalite de Zanr an kolaborasion avek United Nations Economic Commission for Africa, UNECA. Bann reprezantan Minister Legalite de Zanr inn zwenn pandan 4 zour dan enn atelie ki axe lor sibersekirite, marketing an lign ek itilizasion bann outi nimerik pou zestion bann antrepriz an lign. Imparting knowledge, training trainers to ensure that as women and girls navigate the digital space, they know the dangers of the digital space, they know the opportunities, they are aware of them, and they should know exactly what to do to avoid being cyberbullied. Because while the internet is a good space to be, it is an exciting Inn osi koz lor sekirite bann madam ki oper zot biznes an lign. Bann madam antreprener kapav promouvwar zot bann prodwi lor bann platform dizital, me osi nou bizin kapav ekip zot avek tou le knowledge, le zinformasion neseser pou zot kone se kwa enn danze dan sa platform dizital la. Sa proze la, li inskrir dan kad bann zefor ki pe deplwaye dan Lafrik pou ogmant lafeb partisipasion bann madam dan lespas nimerik. Moris inn gagn enn nouvo santener an lapersonn de Kisnama Soumya. Li'nn selebre so laniverser an prezans so fami ek so bann kamarad. A laz de 100 an, Nani Rajoo li lisid. Li tousel zer so pansion, li marse avek enn kann ek li kontan bwar dite. Parmi so bann pastan, li get televizion e li ekout radio. Li ti antoure ek so fami pou selebre so laniverser. Mo ti nouri zanimo, nouri vas, mo ti sers lerb. Kan finn 8 er, parfwa 8 er, 9 er aswar. Mo fer mo louvraz lakaz, mo ti pe fer. Balie, netwaye, pas mop partou, balie divan laport, donn vas manze. Mo ekoute radio la, enn tigit dite, sa osi dite la garde, gorze, gorze mo bwar. Nani Rajoo inn gagn wit zanfan, sink garson ek trwa tifi. De sa bann zanfan la, zis so trwa tifi touzour vivan. Li ena osi 16 tizanfan, 32 aryer tizanfan ek de aryer aryer tizanfan. Enn bon vivan, me toultan mo'nn reve zour mo papa inn desede, sa zour la mo gagn 14 an. Toultan mama inn siport nou, zame inn kriy ar mwa, zame inn dir mwa enn kiksoz. Mo gagn li kouma enn kamarad. Me mo kontan so fason parle. Defwa li kapav pe koz koz ar mwa, mo asize, asize, mo gagn somey. Parfwa li pou dir mwa, "Be kouma to vinn kot mwa, epi to gagn somey mem?" Marmay sa, be nou viv ansam, ti res Montagne Longue, be toultan mo tata ti amenn nou kot li, me toultan li donn nou bon konsey. Me la nou fier zordi, li gagn 100 an, toultan nou ekout li, li rakont so bann lepok lontan. Prezan egalman a so fet daniverser, Minis Lenerzi Joe Lesjongard, li'nn soulign bann zefor gouvernman pou soulaz bann personn aze. Avek Nani Rajoo, nonb bann santener dan Moris ek dan Rodrig inn ariv 183, avek 171 fam ek 12 misie. Dan bann nouvel deor, katriem faz vot pou bann eleksion Lok Sabha dan 10 leta ek teritwar de Linion inn koumanse azordi. Ototal, 1717 kandida inn pran par dan sa eleksion la. E ti ena inondasion inpe partou atraver lemond. Dan Afganistan, bilan bann inondasion la semenn dernie inn fer plis ki 300 mor. Dan Brezil, bann gro lapli inn fer plis ki 500 mor, ek sa wikenn la, bann lapli inn osi fer plizier mor dan Lindonezi. Se prinsipalman lil Soumatra ki finn afekte. Bann gro lapli ki finn tonbe samdi finn provok bann debordman. Bann lav ki sort depi Mont Marapi, enn volkan sa lil la, finn osi afekte bann dimoun. Bann larout finn transform an larivier, bann presipitasion finn anvayir bann lakaz ek finn osi sarye bann veikil. Dapre Lazans Indonezienn Zestion bann Katastrof, omwin 41 personn finn mor, 17 lezot finn disparet apre sa bann inondasion dan sa pei Lazi di Sid-Es la. Dan Lazi Santral, bann lapli insesan finn fer debord bann larivier ek sa finn sirprann bann abitan dan enn gran zonn Lafganistan. Plis ki 300 dimoun finn mor dan sa bann inondasion la ki finn arive vandredi. Bann lotorite Taliban finn deklar leta dirzans ek finn demann bann organizasion imaniter internasional intervenir. Toutfwa, bann sekour pa finn kapav atenn sertenn zonn izole apre destriksion bann vwa dakse ki pa finn reziste a violans inondasion. Dan Brezil, apre de trwa zour akalmi, bann gro lapli finn repran sa wikenn la dan sid pei. Dan so dernie dekont, Defans Sivil finn deplor omwin 136 mor, ena pratikman mem kantite dispari ek plis ki 800 blese. Finn ena 500 000 dimoun ki finn deplase. Ek nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, mi kouver azordi aswar ek demin gramatin avek bann ti lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre lor Plato Santral ek ant 23 ek 25 degre dan bann rezion kotier. Pou fer esansielman bo okour de lazourne. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor Plato Santral ek ant 29 ek 31 degre lor litoral. Divan depi lest, sid-est anviron 15 kilomet er. Mer azite odela de resif avek bann vag lor 2 met. Mare ot demin a 21 er 48, mare bas demin a midi e 39. Soley pou inn kouse 17 er 41 ek soley pou leve demin a 6 er 31. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi ou'nn finn swiv li ek bonn sware lor bann diferan senn MBC.